Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, DPRD Banjarmasin menerima kunjungan kerja DPRD Katingan Kalimantan Tengah jelang tengah hari, Kamis 10 November 2022. Kedatangan rombongan wakil rakyat Kalimantan Tengah ini adalah untuk belajar masalah struktur organisasi ASN wan penyusunan APBD. Banjarmasin dianggap daerah nang lebih maju sehingga mereka ingin belajar ke daerah ini. DPRD Banjarmasin menerima kunjungan kerja DPRD Katingan Kalimantan Tengah jelang tengah hari Kamis 10 November 2022. Kedatangan rombongan wakil rakyat dari Kalimantan Tengah ini adalah untuk belajar masalah struktur organisasi ASN wan penyusunan APBD. Anggota Komisi 3 DPRD Kabupaten Katingan, Budi Hermanto, wayah takuni Prima TV mengaku sengaja konsultasi ke Banjarmasin lantaran kota ini sering menjadi rujukan daerah lain. Kedatangan rombongan adalah belajar mengenai mutasi atau penempatan wan penataan ASN sesuai perkembangan. Banjarmasin, ujar Budi Hermanto, adalah daerah nang lebih maju sehingga mereka ingin belajar ke daerah ini. Hasil konsultasi nantinya akan diterapkan di Katingan, Kalimantan Tengah. Cuman kita ke sini karena untuk penataan penempatan ASN-nya sesuai dengan perkembangan kotanya. Oh, iya. Karena kita kan kabupaten pemekaran, jadi perlu belajar dengan kabupaten ataupun kota yang sudah maju. Ada penambahan SKPD kah di sana, Pak? Misalnya Ada. Pemisahan-pemisahan. Ada. Makanya terkait itu kita melakukan konsultasi koordinasi. Sementara itu, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Tugiatno memadahkan, salah satu nang dikonsulkan dari DPRD Katingan adalah terkait dengan PAD wan APBD Banjarmasin. Bahkan wahini, Dewan tingkat kabupaten kota ataupun provinsi tengah disibukkan dengan pembahasan wan penyusunan APBD murni. Politisi PDI Perjuangan ini menyatakan ada perbedaan mencolok antara APBD 2023 murni Banjarmasin dengan Katingan, dikarenakan Katingan merupakan kabupaten baru atau daerah pemekaran di Provinsi Kalimantan Tengah. Ya, masalah saat ini kan yang lagi semua ya, mungkin semua anggota DPRD kota kabupaten baik provinsi itu membahas masalah anggaran APBD murni. Jadi mereka tadi mempertanyakan masalah PAD Kota Banjarmasin dan APBD Kota Banjarmasin. Maka ada perbedaan apa di wadah kita dan di tempat Ya, perbedaannya cukup mencolok lah. Karena kan mereka kabupaten baru, sedangkan kita kan kota. Jadi lumayan jauh perbedaan antara PAD dan APBD-nya.